ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودة. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه. لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم
ilaihi tuhsyarun. Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Quran. Alhamdulillah Bapak Ibu, sudah kita selesaikan membaca 10 ayat dari surat Al-Baqarah mulai ayat 194 sampai 203. Ada pelajaran berharga di sini yang cukup menggetarkan kalbu kita dengan membaca ayat-ayat ini. Karena apa? Biasa nama sok ngadeg-deg Bu, lamun arek haji, Bu ya. Lamun arek salat, arek puasa, arek zakatnya, mau arek syahadat, terang ngadeg-deg, sok ngadeg-deg melamun arek haji. Artinya haji itu seolah-olah segala-galanya. Coba jelema anu cul salatnya, cul zakat, cul puasa, kusabab hayang ngabelaan haji. Dung kaitu neangan harta, neangan naon, hayang ibadah haji ari salat ditinggalkeun. Eta teh cul dog-dog tinggal igal. Cul dog-dog tinggal igal teh. Moro julang ngalepaskeun pesing. Kudu apa atuh Ibu eta teh pan urang teh urang Sunda, cicing ditatar Sunda. Jadi peribahasa yang seperti itu teh penting. Moro julang ngalepaskeun pesing, mengharap sesuatu yang belum mungkin yang sudah ada dilepaskan. Mengharapkan tak mungkin. Apa guna itu aku bunya ya. Jadi cul dog tinggal higel. Hal yang pokok ditinggal, dia mengutamakan joget-joget. Hari gagasan teh ditepikan kan gitunya. Eta teh cul dog tinggal egol gitu. Tinggal igel. Terang teh budog dog. Naon bedana jeung calung? Ai dog matina kai, ai calung matina awi, itu punya. Ada ibu sok jadi dog pangrewong atau jog pangrewong? Ayeuna keur usum jelema sadenge-denge. Nah, pugu jog pangrewong. Ya, lain dog pangrewong. Ya. Naon jog pangrewong? Nah, ai jog terang teh manuk. Manuk jog gitu ya. Sok di alat bapak teh, penting-penting. Baik, kita lanjutkan terjemah dan tafsir dari surat Al-Baqarah ayat 194 sampai 203. Ini lebih ke arah bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bagaimana praktek dari ibadah yang kelima dalam rukun Islam yang namanya ibadah haji. Mari kita mulai. Bulan haram dengan bulan haram dan pada sesuatu yang patut dihormati. Ya. Berlaku hukum kisos. Oleh sebab itu, barang siapa yang menyerang kamu, maka seranglah ia. Seimbang dengan serangannya terhadapmu. Bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahwa Allah beserta orang-orang yang bertakwa. Jadi Bapak Ibu di sini yang namanya di bulan haram itu, bulan yang dimuliakan, itu tidak boleh ada peperangan. Tapi kalau kamu diserang udah cicing, kan gitu ya. Artinya apa? Tidak boleh perang di bulan haram kalau kamu diperangi. Yang ada itu tidak boleh ada sepakat untuk perang di bulan haram. Jangan sampai ketika bulan haram terus udah mohon maaf bulan haram saya nggak ngelawan. Nah itulah yang dimanfaatkan oleh orang-orang syobiin, orang-orang maghdub dan orang dolim. Ya dolim. Jadi katanya umat Islam nanti di bulan haram itu apa Bu? Ada 4. 1 Zulqaidah, bahasa kita nama Hafid. Nah, terus Zulhijjah, bahasa orang nama Rayagung. Nah, terus yang ketiga Muharram, bahasa orangna
bulan Suro, gitu punya. Ayat bahasa orang. Nah, 3 bulan ini berturut-turut, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Al-Muharram. 3 bulan berturut-turut. Ya. Kemudian ada 1 bulan yang lepas tidak berturut-turut, yaitu bulan Rajab. Ya. Jadi bulan haram itu ada 4. Ya. Di bulan-bulan itu tidak boleh terjadi perang. Sehingga muncullah pertanyaan, jadi kalau bulan Ramadan boleh perang? Boleh. Bahkan Rasulullah 2 kali perangnya itu di bulan Ramadan. Apakah akan melempem menurut ukuran orang-orang kafirin Quraisy waktu itu? Wah, ini Muhammad sedang puasa nih, pasti loyo. Ternyata tidak, Bu. Orang yang sedang puasa dan puasanya benar lebih hebat dari yang tidak puasa. Itu sebabnya kalau Bapak Ibu punya suami loyo, kita puasa, Bu. Kamu puasa gitu kuat geus Bu neangan suami saya dia punya. Sebab naon berarti geus paeh betul jelema teu kuat puasa acan punya. Puasa we teu kuat. Ya, kamu mun macul kan itu salah. Justru dengan puasa maka akan kuat macul. Ya, gitu Pak Dadan. Lamun Pak Dadan ayeuna keur males, kerja males, kolesterol tinggi, darah tinggi, asam urat tinggi, kudu kumaha? Puasa. Untuk percaya sok we lamun arek dipariksa wae ku dokter kapan kudu puasa heula. Heeh. Dah saum neng Ela ket tabu 8 wengi kumargi anjing tabu 7 bade diparios darah. Padahal mah urusan nya pare-pare mah parois we atunya. Eta teh ku sabab naon mun diparios keur kakara anggeus dahar eta teh teu jelas. Jadi dahar teh nu diasupkeun kana awak teh membikin awak teh teu jelas. Teu bisa dibaca ya. Itu oke jelema nu tara puasa teu bisa dibaca Bu. Tara jengjem tara tentrem. Makanya saya tuh kadang kalau suka memilih teman atau memilih terutama pemimpin gitu ya, cari yang biasa puasa. Insya Allah bagus. Tapi lamun anu biasa barang hakan wae mah insya Allah sagedeng deui ngesan. Ya. Ya. Jadi disebutkan di sini bulan haram dengan bulan haram dan pada sesuatu yang patut dihormati berlaku hukum kisos. Oleh sebab itu barang siapa yang menyerang kamu maka seranglah ia seimbang dengan serangannya terhadapmu. Bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahwa Allah beserta orang-orang yang bertakwa. Jadi di ayat ini diakhiri dengan Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Bapak Ibu bertakwa enggak? Merasa bersama Allah enggak? Rasa syukur ai merasa ya. Pengarasana jeung setan wae tanya punya. Heeh, teu kaos saeutik mantong gitu punya. Ya. Dan belanjakanlah harta bendamu di jalan Allah. Dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu sendiri ke dalam kebinasaan dan berbuat baiklah karena sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Itu yang kemarin sempat kita bahas di awal Bu. Surat Al-Baqarah 195 wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Berbuat baiklah karena Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Ayeuna buker usum berbuat baiknya. Orang kuduling neangan anu hayang diberenya berbuat baik ujung-ujungnya minta dipilih ya ujung-ujungnya kampanye supaya dulurna kapilih ujung-ujungnya kampanye supaya anaknya kapilih ujung-ujungnya kampanye supaya bapaknya kapilih kan gitu berbuat baik jangan kira tidak ada yang berbuat baik Pak wah contoh Pak Tetang berarti nyalek tidak berbuat baik itu yang salah. Justru Bapak Ibu kalau bisa Bapak Ibu itu berbuat baik seolah-olah rek nyaleng. Jadi batur teh wah ada nanti nyaleng teh nya. Ah geuning bagur. Mah pada ada nu nyaleng teh nya. Kan gitu ya. Ieu mantep Bu. Jadi bagur teh rek nyaleng bulu. Ayeuna teh keur usum balalager Bu jelema teh. Ya. Meskipun kita juga tahu duit teh lain duit manehna. Ya. Lamun nu nyekel jabatan duit teh ngagunakeun jabatanna lamun anu teu nyekel jabatan nganyukeula kerek dibayar lamun kapilih ya naudzubillah tungtungna kapilih teu duit teu kabayar garelo lolobana mah Bu nya ya jadi di sini disebutkan belanjakanlah harta bendamu di jalan Allah dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu ke dalam kebinasaan dan berbuat baiklah karena sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Bapak Ibu, urutan dari
surat Al-Baqarah itu menceritakan tentang harus membersihkan jiwa dengan syahadat, tidak musyrik, tidak menganggap Allah punya anak, tidak menganggap Allah punya saingan, tidak menganggap Allah punya bapak. Benar-benar ahad, benar-benar Allah Tuhan yang Maha Esa. Qul huwallahu ahad. Sekalinya menyimpang dari itu maka lepas keislamannya, berarti dia tidak beriman dan namanya musyrik. Setelah itu Allah menyuruh kepada Nabi Ibrahim untuk menegakkan Ka'bah, kemudian menyiapkan kebersihan di Masjidil Haram supaya orang betah ruku dan sujud dan iktikaf. Artinya rukun Islam ini sangat jelas dari awalnya, mulai dari syahadat, kemudian sholat. Sholatnya di mana? Di Masjidil Haram, di depan Baitullah. Dan itu dicontohkan oleh Nabi Ibrahim. Ibrahim bersihkan jiwa-jiwa orang yang ada di situ. La tusyrik billah. Jangan mempersekutukan Allah. Bersihkan semua. Dulu di tempat Namrud kamu sudah habiskan tuh patung-patungnya. Maka di sini tidak ada patung, tapi kamu dirikan kembali rumah Allah. Jadi waktu Nabi Ibrahim ke sana tidak ada patung di Mekah. Ya. Baru kemudian nanti menjelang kelahiran Nabi Muhammad patung obat deui. Gitu ya. Jadi jangan sampai salah paham. Nabi Ibrahim di Mekah menghancurkan patung. Enggak, di Mekah mah tidak ada patung waktu zaman Nabi Ibrahim. Yang ada patung mah di Babylon. Di Babylon itu nama di Irak ya, di daerah Irak, tempat Nabi Ibrahim berasal. Jadi Nabi Ibrahim itu aslinya orang Irak, kemudian pindah ke Palestina. Di Palestina nyin imah nyin kampung namanya Hebron, bahasana Ibrani. Nah, gitu Bu ya, jelas. Kemudian nanti buka pamajikan dua hiji betah tinggal di sana di Hebron nepi ka ayeuna kuburanana aya di Hebron di Masjid Ibrahim Al-Khalil. Hebron ayeuna dikuasai ku Israel. Ya, dijaga ku tentara Israel. Lamun asup ka masjid diperiksa heula muslim teh. Lamun kira-kira mencurigakan teu meunang asup. Gitu Bu ya. Alhamdulillah sim kuring jeung pun bojo teu kaasup nu mencurigakan, da petek lek leutik pesek. Ya, ya. Geus lah ieu mah moal naon dina ngalawan aja tinggal mencet gampang. Tapi aya babaturan saurangnya anu asup ka dinya manehna otak kepalana jenggotan jeung kumisan nya teu bisa asup Bu ngajedog di luar manehna teh. Sabab naon dicurigai ini di Taliban make calana cingkrang gitu we ya. Moal ransel persis siga anu rek pejuang di Afghanistan nya datang ka ditu gagayaan teu moal naon teu meunang asup ke masjid. Ngambek manehna cek saya teh tong ngambek jelema nu teu meunang asup ka masjid mah berarti Allah teu ridho maneh asup ka masjid kitu nya. Tong nyalahkeun ka Yahudi, tong nyalahkeun ka Nasrani, tong nyalahkeun ka Israel. Jelema nu teu meunang asup ka masjid mah berarti manehna teh teu dipikir ridho ku Allah. Pikeun berkunjung ka rumah Kangjeng Nabi Ibrahim. Sabab naon? Kuduna mah boga kawani siga Sayyidina Umar bin Khattab. Bapak Ibu yang namanya masjid Nabi Ibrahim itu dulunya gereja. Ya, kemudian Sayyidina Umar bin Khattab merebutnya, kemudian Sayyidina Umar menjadikannya masjid. Tapi Sayyidina Umar itu termasuk orang yang toleransinya tinggi. Karena di situ penduduknya ada Yahudi, ada Nasrani, maka Sayyidina Umar mencatat yang masjid yang ke depannya saja, sedangkan yang tengah adalah sinagog dan yang sebelah belakangnya adalah untuk gereja. Gitu Bu ya. Jadi bagus ya. Sampai sekarang seperti itu. Jadi ada masjid di depannya, di dalam masjid itu ada makam Nabi Ishak dan Siti. Istri Nabi Ishak siapa Bu? Awas ulah nyebut Ibu Ishak. Siapa? Rafiqah. Singin lah tuh Bu, pemain dangdut ya, pemain dangdut, pemain qasidah. Rafiqah, tapi lain dan wahab Bu nya. Imarifqah. Ya. Nah, istrinya Nabi Ishak. Kemudian di tengahnya ada makam siapa Bu? Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim ada di antara masjid dengan sinagog. Di sinagog ada makam Nabi Yakub dengan istrinya. Istri Nabi Yakub siapa Bu? Yang di situ mah Lea. Istri Nabi Ibrahim siapa? Yang di situ mah Sarah. Kemudian di pojok di ujung sana ada makam Nabi Yusuf. Ditenun di pojok. Gitu ya. Padahal yang makam itu
Kalau yang Nabi Ishak, Nabi Ibrahim, dan Nabi Yakub diyakini mayatnya pun di bawah situ, di bawah. Jadi ini masjidnya di atas, Bu, tinggi, di atas gunung, di bawahnya makam. Nah, itulah yang kemudian oleh Rasulullah dilarang membangun masjid di atas makam. Kenapa? Mereka membangunnya seperti itu. Tapi karena sudah ada, maka waktu itu nggak apa-apa. Makam dan gedungnya ada di situ, tapi silahkan untuk dimanfaatkan. Nah, gitu Bu ya. Di atas makam itu tidak boleh sholat. Jadi kalau sholat di atas di Masjid Nabawi, ibu tidak makam, tidak sholat di atas makam. Ya, tapi kalau ibu sholat di Masjidil Haram, di bawahnya itu makam. Makam siapa Bu? Di dekat Ka'bah makam siapa? Makam Nabi Ismail dan ibu Siti Hajar. Jadi Nabi Ismail dan Siti Hajar itu dimakamkan di dinya, gitunya, dina bekas rumahnya. Ya. Jadi Bapak Ibu ayeuna lamun teu buka tanah, hese makamkeun ka Jati, Bu Agus maot kuburkeun we di dinya. Teu naon. Protes batur, kumaha batur we da tukang protes jelema. Cek teh heula teh geus dimakamkeun di dieu mah supaya teh hese abdi ngagotong. Menang kali abuskeun dirinya. Heeh. Gitu. Akhirnya terusum punya memperkosa istrinya, membunuh istrinya, kemudian ngali kuburnya ditenin di dinya. Ada beberapa yang ketahuan. Ya, baik Bu. Jadi kisahnya dari mulai mensucikan jiwa yang namanya syahadah, ya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kemudian sholat, kemudian setelahnya sholat dia disuruhnya untuk saum. Kan saum syariatnya sudah diperintahkan. Ya, kemudian setelah itu dia disuruh menginfakkan hartanya sebagian. Nah, setelah itu baru di ayat ini disebutkan dan belanjakanlah harta bendamu di jalan Allah. Harus di jalan Allah, bukan untuk tapekong, bukan untuk berhala, bukan untuk persembahan kepada yang lain, gondoruwo. Nah, bukan ya, tapi kepada Allah Subhanahu wa taala. Cara mempersembahkan kepada Allah disembelih atas nama Allah, bismillahi Allahu akbar, kemudian digoreng, kemudian disop, disate, di soto, di di tengkleng, di apa Bu? Yang dari Brebes teh, di tongseng, terus dibagikan. Ya, itu yang namanya sedekah, menginfakkan harta. Kepada siapa dikasihkannya? Kepada manusia, lain kepada Nyi Roro Kidul atau Nyi Roro Kaler. Ya, ya mantep kan, untung dibikin dengan bulu na wungkul dauh dagingan. Mun kuring jadi Roro Kidul rek ngamek, siang mereka aing bulu na wungkul. Mana? Dadakna. Mana? Nah, kan gitunya, untung Nyi Roro Kidul na teh teu daekeun. Nyi Roro Kidul na teh daekeun. Ya, ya. Dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu ke dalam kebinasaan. Dan berbuat baliklah, karena sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Bapak Ibu yang dikatakan jangan menjatuhkan diri kepada kebiasaan, itu dulu ada istilahnya orang nyebakan diri. Apa istilah nyebakan diri itu Bu? Mengorbankan dirinya supaya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ibadahnya. Nah, di zaman Nabi Musa, waktu itu ketika menembus kesalahan, mereka itu harus saling bunuh satu dengan yang lain. Supaya penebusnya sebagai penebusan dosa. Nah, kebiasaan itu sampai sekarang masih terjadi di budaya Jepang kuno. Jadi harakiri namanya. Bunuh diri, bahwa ini adalah persembahan diri kepada Allah. Datang ke orang aya disebut tunggal lamun jembatan eta arek dijieun supaya eta jembatan teh aman, maka kudu nyieun mayit dikubur hirup-hirup ngaranna di ruang koropes. Apa tuh elaknya mencong ada yang dongeng mangbana di ruang koropes dirinya, artinya dikubur hidup. Ada juga yang tidak dikubur hidup tapi dikurbankan. Wih, pengantin baru kudu dibawa, kudu dikurbankan di situ. Itulah jembatan Cirahong. Nah, jadi lamun ibu areka Kebumen naik kereta api pasti ngalewat jembatan anu di situ teh
dua pengantin yang belum berhubungan suami istri kemudian ditewak, dibunuh di Cirahong. Untuk supaya apa? Karena katanya dedemit, terang dedemit Bu. Dedemit demit gitu punya eta teh siluman urang dieu nya Gondorowo cenah nu di Sungai Citanduy teh hayangeun tumalna kudu panganten anyar anu can hubungan suami istri. Percaya ente Bu? Terserah ya boleh percaya dia mana ngadongeng Bu ya. Apakah sekarang masih ada jurignya teuing kamarana nama ada kuring ngaliwat sabaraha kali oge kadinya teu naon. Ya, teu naon Bu. Tengah penting ngaliwat kadinya teu naon. Ya. Nah, kemudian berikutnya setelahnya syahadat, sholat, zakat dan saum maka diperintahkan manusia itu untuk menghibahkan dirinya kepada Allah. Mempersembahkan dirinya kepada Allah. Dengan cara apa mempersembahkan diri, Bu? Bukan bunuh diri, tetapi namanya haji. Jadi haji itu persembahan diri kepada Allah. Diatur tata caranya, baju kudungan dua lembar temenang make kolor acan, maka pampers oge temenang nya lalaki mah ari awewe mah make sagala lagi menang asal ulah katutupan telapak tangan itu ya. Jadi justru temenang pakai masker ari awewe mah keur ibadah umroh sabab eta teh tersebut ngaganggu karena syariat ibadahnya. Jadi yang namanya haji itu adalah persembahan diri kepada Allah setelah setelah zakat, sholat, saum dan zakat. Jelas Bu? Kok persembahan diri? Iya, nah kan jauh mempersembahkan diri kan itu. Kan can ini tage marewek jadi teh pun rek haji. Nah, jeung marewek kan rek haji sok ditanca. Aya disyariatkeun kudu cari gelar rek haji. Ya. Sok aneh kuring mah nya. Ieu dialajarna ti mana ari rek haji sok marewek. Ya. Terus Bu, Ibu rek cering ke mun rek haji? Lamun cek cering ayeuna rek salat, cering heula kan di imam. Bisi teu balik deui di Masjid Al Ikhlas kitu. Kunaon haji marewek? Sabab sieun paeh. Kulo nama mewek teh lain ku sabab sieun paeh tapi ku sabab dosa sieun teu dihampura. Jadi lamun anu boga hutang bayarkeun heula. Lain dia marek haji rek umroh ngutang heula. Salah utang gitu. Justru mun boga hutang bayar heula sabab eta leuwih wajib. Ya, can haji mah menang dikubur tapi lamun boga hutang teu menang dikubur sok sanajan haji jeung umroh berkali-kali bolak-balik. Haji umroh datang ka dieu nginjem ti Bang Emok teu menang dikubur. Bahkan disolatkeun ge Kangjeng Nabi mah enggak berkenan. Orang yang yang mati tapi belum ada yang nanggung hutangnya. Nah, jelas Bu. Jadi haji ini adalah bentuk persembahan diri seutuhnya kepada Allah. Makanya disebutnya juga walillahi 'alan nas hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Itu perintah. Jadi Bapak Ibu ayeuna ngarasa can canggung, ulah teueung Bu. Nu penting mah syahadat sing mantap, salatnya khusyuk, makbul saumna, kemudian sing alus sedekah. Ya. Dan ini haji oge moal aya hartina lamun syahadat teu beres. Itu Bu. Kemana anu syahadat teu beres? Ai disumpah ku Quran, ai kalakuan siga naon Pak? Siga adol gitu ya. Salat teu beres, hajina saumna teu beres, zakat teu beres, maka hajina pasti moal beres. Itu punya beres. Jadi di sini pedomannya sampai dengan ayat ke-195 cerita tentang Al-Baqarah ini dimulai dari membersihkan jiwa namanya syahadat, kemudian menyuruh untuk melaksanakan sholat disempurnakan, kemudian tempat sholatnya harus bersih, kemudian hatinya harus bersih, dan juga harus mengajak orang lain untuk bersama-sama bersih. Jadi sholat itu di tempat bersih, tujuannya bersih, bersama-sama orang yang bersih. Jadi jangan ragu Bapak Ibu kalau ke masjid ulah sieun ku corona. Nah, di masjid dia pernah baheula aya nyieun garis ku peuring dibebek sok aya wani teu ngalawan. Teu tela Bu. Ditahan saha. Kan gitu Bu ya. Alhamdulillah salalamat mana nu kena corona. Maksudnya teu maot Bu. Ya kana corona mah teu naon eta mengajaran Bu. Tela kan ngasaan saeutik
karena ya karasa bengekna ya. Jadi berikutnya adalah setelahnya 4 rukun Islam ini, maka Allah menugaskan, memerintahkan kepada manusia untuk, nah di ayat 196, dan sempurnakanlah ibadah haji dan umroh karena Allah. Jadi Bapak Ibu, ibadah haji dan umroh itu sempurnanya kalau karena Allah. Ya Bu. Can bisa diajar manasiknya teka buru, latihan manasiknya teka buru. Kalau Allah yang menghendaki, saya punya bukti. Ya, Bapak itu begitu dikasih tahu Bapak saya, Pak, berangkat yuk haji. Ah, kapan tuh buka duit? Hari apa guys bisa haji? Alhamdulillah nyaho ai cara-cara nama. Tos aina angkat ke Depag terus daftar. Makanya di Depagnya disiapkan ayah buku-buku ayah kain ihromna dari ibu-ibu ayah mau kena nasa uratina lengkapnya. Nah, jadi ibu lamun ayah ngawinkeun budak tong make seperangkat alat sholat tuh ngerakeun gitu. Contohnya seperangkat alat sholatnya. So, kayak gitu Bu. Kayak mau dipakai sholat kumaha? Jadi hati yang salah kina. Geus we mas kawin emas 50 kg. Itu kan itu ya. Seperangkat alat sholat enggak usah ya. Ting sanu nyontoan anak eta teh Bu ya. Seperangkat alat sholat ya. Saya macan manggih dah. Cenah ngalah gampil arang kita katingali soleh kan gitunya. Nyamnya seperangkat alat udud atunya punya. Ya, tahpir meureun gitu ya. Ya. Dan sempurnakanlah ibadah haji dan umroh karena Allah. Ini kata kuncinya. Tanain Bu, tanain. Wa atimul hajja wal umroh lillah. Berarti, nah, kalau dikasih wanti-wanti oleh Allah, berarti bakal banyak manusia anu haji dan umroh, tapi tidak karena Allah, tapi karena yang dipotong. Datang ke dia dipanggil haji ngambek. Ya. Datang ke dia dititah ngimaman ngambek itu ya. Berarti hajina lain karena Allah. Datang ka dia nyieun onangan, dina onangan teu ditulis nama haji ngambek pada dadan di Sinanglaya. Kejisian. Kan gitunya, ya kudu make haji dadan gitunya. Mudah-mudahan ini kali padadan moal sih namanya ngambek lah menjadi panggil haji gengkel membalik diri itunya. Amin, Pak. Nah, ya. Jika kamu terkepung atau terhalang oleh musuh atau karena sakit, jadi Allah sudah tahu bahwa haji itu bakal banyak hambatan. Jika kamu terkepung atau dihalangi atau sakit, Ibu kira-kira masuk ke mana, Bu? Masuk ke mana, Bu? Sakit enggak? Cager. Terus terkepung enggak? Enggak, dihalangi enggak? Siga nama dihalangi, Bu. Dihalangi kok naon teu boga duit kan gitu punya eta mah alasan, Bu. Sebab duit mah lain urusan manusia, haji mah lain urusan manusia. Makanya dijelaskan wa atimul hajja wal umrah lillah. Tidak sedikit orang yang banyak duitnya tidak bisa haji. Tidak sedikit orang yang sudah menyiapkan untuk berangkat haji malah tidak berangkat dan keburu mati. Tapi ada yang ujug-ujug disuruh berangkat. Ada. Ya, gitu. Jadi Bapak Ibu harus yakin bahwa haji itu adalah panggilan Allah. Makanya yang kita omongkan ketika dipanggil wa atimul hajja wal umrata lillah, maka yang kita omongkan apa, Bu? Labbaik Allahumma labbaik. Tapi mau sempurna labbaik Allahumma labbaiknya lamun diucapkan hayya 'alas shalah. Manehna teu ngucapkeun la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu ya. Alhamdulillah. Jika kamu terkepung atau terhalang oleh musuh atau karena sakit, maka sembelihlah kurban yang mudah didapat dan jangan kamu mencukur kepalamu sebelum kurban sampai ke tempat penyembelihannya. Jadi ini syariat, Bu. Bagi yang tidak sempat haji, maka berkurbanlah. Kuat kurban ge modal sekalian, ya. Nya kuat kurban acan punya sapoe dahar 10.000 lamun sakali dahar, lamun 3 kali dahar 30.000 nya. Matak naon mun teu 5.000 tina 30.000 teh jadi ke dahar 25.000. Tina 5.000 kalikeun 360 poe seberapa? 1,5 juta lah gitu, memang gitu. Hese-hese tingnya cukup untuk kurban.
Tapi da leutik ukuran leutik atawa gede, ukuran kurban mah ikhlas. Nah, kan gede kurbannya Bapak Presiden kan gitunya gede. Emang diterima ku Allah? Belum tentu. Ini anu tukang kue bagian sasapu di jalannya, jadi tukang bersih. Nah, tiba-tiba menang air merek di wadahan terus kurban meuli neangan mana cenah doma nupang mahal di eta sini nih wanteran Bu mana doma nu itu tuh itu saudara minimal kabeli naon geus ieu ini manu pecek lek henteu aing mah hayang itu sabaraha virus sebutkan itu 10 juta tah aya 10 juta cibikeun receh kabeh Bu sakerese duitna da unggal nu merekna receh mata ibu lamun barang bere teh ulah receh Bu ya dipakai meuli kurban mah receh ya. Kemudian di sini disebutkan jika kamu belum bisa menunaikan karena ada penghalang maka kamu diwajibkan untuk berkurban. Ketika mau berkurban kamu tidak boleh mencukur rambut ya, tidak boleh mencukur rambut. Tugas niat kurban tidak boleh mencukur rambut. Jika ada di antaramu yang sakit atau ada gangguan di kepalanya, dititah cukur oge rambutna ketombean, aya Allah mah uningan ya Bu bahwa bakal jelema atuh aya nu ketombean, terus aya nu nyuhun menyan, punya badan kantos nyuhun menyan barang keletik gagaro banyak berarti ibu teh orang beunghar baheulana da kan geus biasa Bu. Dina ieu teh aya nu borok di dieu, digaro borok di dieu, digaro nya. Bu Agus mah pasti ngalaman lah gitu nya. Borok dina hulu Bu biasanya budak anu caludi ya. Berarti ibu-ibu yang di sini bapak nggak pernah berarti orang-orang kaya sejak dulu ya. Ya jika ada di antaramu yang sakit atau ada gangguan di kepalanya lalu ayah bercukur maka wajiblah atasnya berfidyah. Jadi lamun teu bisa cukur ya fidyah eta teh berarti dosa lamun anu loba kotombe. Mun Bapak Ibu ayeuna loba kotombe eta teh loba dosa. Sabab kotombe teh aya lamun manehna kurang darah kaluhur. Namun kurang darah kaluhur berarti jantung teu normal. Jantung teu normal berarti ngatur dunia ku sorangan. Padahal geus diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Kitu padahal ilmu mah teu kudu make folder, teu make pinso, teu make teu kudu. Hate we sing bersih supaya jantung teh mompa darah sampai ke ujung rambut. Nah, kenapa jantung tidak normal? Karena mikiran anu lain nu kudu dipikiran. Nah, lamun lama-lama tungtungna stroke. Stroke biasanya naon Bu mimitina Bu? Mata burem, leungeun kempleng. Tara anu stroke langsung tina beuteung tara Bu. Stroke mah mimitina teh singsireumeuan. Ibu yang sering kesemutan hati-hati Bu. Ya, sebentar lagi meninggal dunia ya. Apalagi yang udah matanya burem gitu ya, udah bolor gitu ya. Kacamata tebel hati-hati Bu. Kudu kumaha tuh? Buka kacamata baca Quran insyaallah cager Bu. Teu percaya buktikan sorangan ya buktikan ya bekilila begitu percaya karena ciptaan Allah bekilir maneh ya kacaritakeun Kangjeng Nabi ngao kaca soca punya waktu salita Kangjeng Nabi bade maos Quran terus kaca socana tinggalin cing incu mangnyokotkeun kacamata gitu teh kaca we nu bisa nang loba alasan punya ieu maka masjid teu ngilu maca Quran teu ngilu maca Yasin kunaon teu kabadgun kaca soca. Nu aya we dina soca sorangan, soca batin baca. Ya saya gitu. Masa gitu Bu? Saya sering mengalami dan saya berani kalau sampai gitu. Bapak kenapa nggak baca Quran? Bawa kacamata. Baca yang ada di hati saya. Itu pakai kacamata hati dan gitunya. Baca dengan kacamata batin. Ya. Tahu Bu? Baru tahu kan ngomongnya gitu ya? Iya, sengaja saya sampaikan biar tersinggung karena saya kalau ngaji itu harus menyinggung perasaan daripada menyinggung peranakan jadi anak kayak punya. Nah, ya. Jadi Bu Adang lamun ka Pak Adang terus kan upami ngaji teh Bapak kudu menyinggung perasaan, menyinggung peranakan mah eta teh lain ngaji tapi ger. Ya, ya. Yaitu berpuasa atau bersedekah atau berkurban. Jadi lamun anu hayang cager kulit sirah gitu ya. Cek bahasa gampang nama kudu puasa, kudu sedekah jeung kudu kurban. Nah, artinya apa? Ikhlas. Intinya mah gitu